Jadi di sini gue lagi ada di Enter Komputer. Tadinya gue mau rakit sih. So nanti gue langsung cek-cek aja untuk konsultasi. Cek di shop. Sih ramai banget sih guys. Gila. Gue gak ngerti sih guys. Ini berapa inch layarnya? Cok. Selo dulu dong. Anjir. Guys. Gue depan lo deh. Ini bagian luarnya guys. Enter Komputer. Kita pertama masuk, langsung disajikan sama saya guys buat konsultasi, entah mau beli PC atau mau nanya-nanya di sana. Sini juga. Halo guys, gue udah ada di belakang ya, di Jakarta Kota. Ini gue udah ada di stasiun. Jadi tadi gue sempet dari Enter Komputer dari Mangga 2 ke nyari makanan dulu. Sorry gue nggak bisa rekam. Cuman tadi ada beberapa kejadian yang unik banget sih. Gue juga tadi ada sempet lihat beberapa momen yang tidak perlu kalian lihat lah semestinya gitu kan. Cuman di sini gue mau mengabarkan aja gitu kan, sekalian vlog dari tadi di Enter Komputer. Sebenarnya gue mau mulai itu dari awal rumah, cuman gue nggak sempet banget karena tadi ada sedikit kendala gitu kan. Mungkin gue tadi awal mulanya di Enter Komputer, terus juga sekarang gue mau mulai lagi di Jakarta Kota ya, stasiun KAI sambil gue teman gue gitu kan.
adalah something sesuatu gitu kan. Mungkin sambil nunggu juga kita ngevlog dulu aja kali ya. Tadi itu gua sempet nyari beberapa komponen PC gitu kan. Gua tadi nyari yang budget, cuman tadi adanya di gitu. Terus juga kita agak cocok-cocokan sama harga. Terus juga ada beberapa komponen yang menurut gua agak kurang available sih, kurang tersedia banget menurut gua. Dan nanti mungkin minggu depan akan balik lagi sama bawa budgetnya juga, karena gue sekarang tuh cuman survei doang gitu kan. Sama dia nih yang lagi nge-vape, gue cuman survei doang, gue nggak bawa duit sama sekali. Dan gue juga tadi cuman lihat-lihat komponen apa aja yang ada di Enter Komputer, dan ternyata ada banyak, dari casing juga, dari prosesor, dari motherboard juga banyak. Terus juga awalnya gue mau rakit itu di Intel Core i5 ke atas, cuman budget agak kurang memadai. Cuman setelah gua head to head sama Intel, AMD, ternyata AMD Ryzen lebih compatible untuk pengoptimalan PC yang akan gue jalankan untuk apa aja, yaitu untuk live stream, editing, sama main game mungkin ya. Dan untuk kelanjutan serunya nanti kita bakalan sampai part berikutnya kali ya. Kita juga bakalan beli komponen-komponennya, kita bakalan rakit sendiri guys. Kita juga dibantu sama ini orang nih ya. Kita juga bakalan ngerakit sendiri sampai benar-benar jadi di first PC gua. Dan so nanti kalian ikutin aja kelanjutannya. Sambil nunggu-nunggu nanti kita lanjut lagi. Oke?